琉璃剑宗， yang dulu 南 pernah 荒 jadi 大 kekuatan 帝 elit 曾 di 经的 dataran 一 selatan, 流势力， menguasai 坐拥八大主 puncak 峰 utama dan ，8把 8传承神剑。 然而，在这仙门圣地的最底层，有一个连诸 ada 法 seorang 都不 budak yang 如的 nasibnya 杂 lebih 役， rendah dari 他叫 anjing dan 方 babi. 辰， Namanya 不可 Fangchen. 双 Orang 亡， tuanya 被叔 udah 叔卖 meninggal 入宗 dua-duanya, 门 dijual 当 sama 杂役 pamannya ke 3 年， sekte buat jadi babi. 脸 3 tahun 上 di 的 sini, 伤 luka di wajahnya. 是今早 Itu 抢 hasil 馒头时 digebukin 被人 gara-gara 打， rebutan bakpao tadi 没 pagi. 有灵根 Gak punya 无法修 spiritual 炼 root, gak bisa 在这个 kultivasi. 强者为 Di 尊的 dunia 世界， dimana yang 他 kuat 什么 dan 都不是。 berkuasa ini dia bukan siapa. 都进去挑工具，挑完工具之后就上山干活。 Langsung naik gunung buat kerja. Sialan, pisau yang bener aja nggak disisain buat gue. Pedang ini jadi enteng bentar, ada yang aneh. 不对， Ingat tugas kalian itu awasi 你们 dia 的 terus. 任务 Piu. 就是 Untung 看 aja 好 mereka nggak merhatiin ke sini. 是 Iya, 大人。 bos. 得想个 Gue 办 harus 法能 cari 混 cara 过去 buat。nyelinap lewat gerbang itu. Cepetan sana pergi, lelet banget sih lu. Siap bos. 好的，曹管事。 Bangsat tuh pengawas. Tenaga gue kayaknya nambah gede deh, gila. 太神奇了， Ajaib banget, muka gue juga ikutan sembuh. Pedang ini pasti nyimpen rahasia 一 besar. 定有大秘密。 滴血 Coba 认主， tetesin darah deh buat ngikat 试试 kontrak. 看吧。符仙， Fu Xian. 好烫啊！他钻进去了 Panas。banget anjir, pedangnya masuk ke dalam badan gue. Gue tarik, gue keluarin, 我 gue 收 tarik, gue keluarin. 我放，我收，我放。好凉， Wah, energinya 但是 dingin, 好舒服， tapi enak banget 精神 rasanya 多了。 badan gue jadi seger. Kalau nebang bambu dapat energi dingin, kalau bacok bambu dapat energi panas. Beda material, beda juga kekuatan yang dikasih. 我要一直 Gue 砍 bakal，terus nebang, 一直 biar 变 gue 强。 makin overpowered. Bambu linglong yang sekeras besi hitam ini beneran berhasil gue tebas. Lah, ngapain mereka di sini? Pinggir lu semua, anjir, Aar. Sebelum matahari terbenam, lu harus tebang 2 bambu linglong lagi. Kalau nggak mati lu. 否则有你好看的。 可恶，给我等着！ Lihat aja nanti, tungguin aja suatu hari nanti. Gue bakal balas kalian semua. 白天 Siang 砍 nebang 竹交 bambu 差 buat，tutor tugas, malamnya diam-diam. 夜晚暗 Bacok 中 batu 砍 buat 石修 latihan 炼。 rahasia. 日复 Hari 一 demi 日 hari kekuatan 方辰 Fangchen 的实力在 diam-diam 不 naik 知不 pesat. 觉中悄然蜕变。 这是怎么回事？ Apaan nih? 那是什么？ Apaan di sana? 不知道 Kagak tahu. Woi, 那边好 kayaknya 像有 ada 什么东 sesuatu 西。 deh di sebelah sana. 500年了， 500 tahun, 足足 udah 500 500 tahun 年， lamanya puncak 紫 Zixiao 霄峰 akhirnya 终 punya 于 gadis 出圣 suci. 女了。 Puncak Zixiao, 紫霄 tapi kan 峰 puncak Zixiao itu 紫霄 pedang 峰 fusian kok 可 bisa 是 ngasih 福仙 reaksi 剑为什么会有反应？ sih kayak gini.
参见 Salam 先 hormat 师。 Guru Suci. Buruan 快去叫 panggil 曹管 pengawas 事， Cao. 先 Guru 师 Suci 来 udah 了。 datang. 这次 Kali 新 ini 招了 kita 一批 dapat 杂役， budak baru. 这 Anak 个 ini 人 kasih 分给龙虎 ke 山。 Gunung 曹编， Lombu. 你安 Cao 排一 Bin, 下。 lu tolong 徐 aturin 毅师兄， Senior Sui, Gunung 龙虎 Lombu 山 ada 人手 kepenuhan 都满 orang. 了， Bukit Kian. 我们千 Ju 竹岭 kita 一 dari 直 dulu 缺人 selalu 手， kekurangan orang. 能不 Bisa nggak 能 bagi 也 ke 给我 kita 们安排一 satu 个？ orang aja? 行，曹斌， Ya udah, Cao Bin. 你从 lu 龙虎 oper 山的人 satu 里拨 orang 一个 dari 给千竹 anak 岭。 Gunung Longhu ke Bukit Kian Susan. 那 Bocah 就这 ini 小 aja. 子， Mulai sekarang 以 dia 后归 masuk 你们 ke 千 Bukit 竹岭了。 Kianzu 以 kalian 后 ke depan. 你就是我们千竹 Lu 岭 resmi 的 jadi 人 anak 了。 buah Bukit Kianzu kita. 多谢吴管事。 Makasih banyak 这把 pengawas 刀 Wu. 你拿 Lu 着， pegang 希 pisau 望 ini 你 ya. 今天 Moga-moga 能 hari 多 ini lu 砍 bisa 几 nebang 根 lebih 竹 banyak 子。 bambu. Anio gila lu 你 cepet 这 banget 速度也 nebangnya. 太猛了吧！跟你比起来， Sudahlah kalau dibandingin Nego sesama lu, Fei Wu si sampah itu Jianzhi. beneran deh, Hade. 哎， 那把剑 Pedang itu nggak 不简 sembarangan. 单。来 Udah 千竹 sebulanan 岭已经 lebih 一个 gue 多 di 月了， hutan ribuan bambu Wu ini. Guan Shi Manajer 是 Wu 个 itu 好 orang baik seenggaknya. 至少 Di 在这 sini 里 gue nggak perlu 不用 takut 担心 kelaparan. 吃不饱。 Bener-bener ada berkahnya. 有人，交出你 Serahin 手里 pedang 的 di 剑 tangan，lu itu. Emangnya kenapa? Gue Pingsut. nggak sudi. 不给！ Kalau gitu rasain Kacau. ini. “果然如 Beneran 此， kan tebakan gue, pedang ini 此 pasti 剑 barang 绝对是 pusaka. 宝贝。” 他对我动了 Anjir, 杀 dia 心， beneran niat ngebunuh gue. “铁虎兄， Tiehu, 过来助 kesini 我！” bantuin gue. Mau kabur lu? Berhenti, Pisau. jangan bunuh gue. Otaku Kakak Shuai gue itu Mendizi. murid sekte luar. Shao,他不会 Kalau 放 lu 过 bunuh 你。 gue, dia nggak bakal ngelepasin lu, lepasin dia. 副仙界的 Walaupun 秘密 gue 不能暴 lepasin, 露。 dia juga nggak bakal 说都是 ngelepasin 死 gue. Rahasia Siap pedang saat saya fusian, nggak boleh ketahuan. Sama-sama mati ini, mending gue abisin aja sekalian. 出事了， Gawat, 出事了！ ada masalah gede. “你快去 Coba 看 lu 看那两个 cepetan 人 cek 怎么样 gimana 了。 kondisi dua orang itu. 方辰， Chen, cepetan Ganjing alirin Yungkong. energi lu. 吴管事， Manajer Wu, dua orang itu两个 udah 人 nggak 已经 bernapas lagi. 没气儿了。 麻烦了。 Wah, berabe urusannya. 没有，没有灵根。 Nggak punya akar spiritual, tapi dia malah berhasil naik tingkat. Selamat 恭喜你， Selamat ya, lu berhasil Upada nembus Lien kerana Qi. kondensasi Qi. Tapi Fang Chen, Wah. ini sebenarnya Fang Chen. ada kejadian Itu apaan di sih? sama情 Dua orang这 ini 两个 kenapa 人 bisa 到 begini? 底是什么 Dengar 情 dengar 况？ Fang Chen 你说 sama 方 Tian 辰 Hu 和田 berantem 虎 tadi. 打起来了。
曹管事， Manajer Cao 一定是方辰干的。 Si Fang Chen 方辰 ini sebenarnya 这到底是怎么回事？张铁 ada 牛 apaan sih Zhang 和田虎 sama 到底是 Tian Wu 怎么 mati 死的？ Gimana ceritanya? 是我杀的。 杀人偿命！ 方辰虽然杀人了，但是 Walaupun Fang Chen ngebunuh orang, tapi dia punya alasan kuat soal gimana hukuman pastinya. 执法堂的人来定夺，你无权干涉。方辰， ayo kita 我们走 cuekin aja. 别理他们。 Mereka jangan harap kalian bisa kabur. 别想走！什么？ 等着瞧吧。 Lihat aja nanti. 方辰 Fang Chen, 我已经 udah 给上 ngirim 面 pesan 传讯 ke 了， atasan. 等一下就会有人来接 Bentar 你。 ada yang jemput 多 lu. 谢吴管事。 Makasih banyak manajer Wu. 方辰师弟 Adik，seperguruan 随我走 Fang 吧。 Chen. 杀人的 Ikut gue 事 sekarang. 执法 Soal 堂 lu 会处 ngebunuh 理， orang, biar aula penegak 但 hukum 你 yang 得 urus. 先去 Tapi 剑 lu 气 harus 楼 ke 确 menara 认 energi 修 pedang 为。 dulu buat mastiin tingkat kultivasi lu. 有了外门 Kalau 弟 lu 子 udah 的 dapat 身份， status murid sekte luar, 执法 aula 堂才 penegak 能 hukum 按 baru 弟 bisa 子的 ngadilin 规 lu 矩 pakai 判， aturan murid. Kalau enggak, 否则 lu 以 bakal 才 dihukum 艺 pakai 论 aturan 事， pelayan rendahan. Nanti 后 akibatnya 果可就不 bakal 一样。 jauh beda dan makin parah. 吴管事 Manajer，Wu, gue 我 pamit 先 ikut 随许 kakak 毅师兄走 seperguruan 了， Sui dulu 后 ya. 会有期。 Sampai jumpa. 后会有期， Lagi 方 nanti 辰。 sampai jumpa. Fang Chen mulai hari ini 我 dunia 的 gue 事 bakal 情 beneran 彻 berubah 底不 total. 同了。 刚才 Yang 那 barusan 些都是 lewat 内 itu 门 semuanya 弟 murid 子， sekte dalam di sekte pedang. 在琉璃剑 Liuli, 宗等 aturannya 级 itu 森严， ketat banget. 外门 Murid 弟子 sekte 飞行 luar 高 nggak 度 boleh terbang 不得 lebih 超过 dari 500 500 丈， tombak. 内门 Kalau 弟 murid 子 sekte dalam 不得超过 nggak 1000丈。 boleh terbang lewat dari 1000 tombak. 这剑 Menara 气 energi 楼 pedang ini 是专门 khusus 测 buat 试 ngetes 修为 tingkat 的地方。 kultivasi kalau udah lulus. 通过测试之后， Ujiannya lu bakal 你就是我们琉璃 resmi 剑 jadi 宗的一 murid 名 sekte 外门 luar 弟 di 子。 sekte pedang Liuli kita. Tes 今 rutin 日 di 剑 menara 气楼 energi 的 pedang 常 hari 规 ini udah 测试 selesai. 已毕， Kalian semua boleh 你们 balik 几 duluan. 个先退下吧， Sisain satu orang 留 aja 一 buat 个人 jaga 在 di 这里 sini. 看着就行。 Siap-siap Caksu. 是许师兄。 方辰， Fang Chen, 闲杂人等 orang-orang 都走了， penting udah pada pergi. 走吧， Ayo masuk 去验验你的 tes 灵根属 elemen 性。 akar spiritual lu. 怎么回事？怎么会 Eh, 没显示 kok 灵 aneh? 根？ Kenapa 因为 akar 我 spiritualnya 没有 nggak muncul 灵根。 sama sekali? Ya kan, 真的 gue 没有 emang 灵 nggak punya 根。 akar spiritual. Lu bener 是啊， nggak punya akar 不信的话 spiritual. 你可以查 Iya, 看我 kalau 的 lu 身 nggak 份名 percaya 牌。 lu bisa cek sendiri di plakat identitas gue. 都围在一 Pada 起做 ngumpul 什 ngapain 么？ nih? 让老夫来 Biar 看 aku。yang periksa. 见过白猎长老。 Ketua Bailie. 还真的是 Dia 没有 beneran 灵 nggak 根。 punya akar 长老， spiritual tetua. 那他到底 Terus 是怎 gimana 么突 caranya 破 dia 到 bisa 炼 nembus 气 ke 境的？ tahap pemurnian 世 Ki? 间之 Dunia 大， ini luas, 无 apapun 奇 bisa 不有。 terjadi. Sebelum itu 在此 juga 之 ada lumayan 前 banyak 也 orang 有 yang nggak 不 punya 少 akar 没有灵根的 spiritual 人 tapi 突 bisa 破到 nembus ke 炼 tahap 气境， pemurnian Ki. Tapi karena 但 nggak 因 punya 为 akar 没有 spiritual, 灵根， peningkatan kultivasinya 修为提升的速 bakal 度会 lambat 很慢。 banget. 若无意 Kalau 外， nggak ada keajaiban, 终其一 seumur 生 hidupnya 都 dia bakal 难以 susah nembus 突 ke tahap 破 pemurnian 炼 Ki 气第 tingkat 3 3. 层 Kalau 境 gitu 界。 apa Fang Chen? 长老， Bisa jadi 那方 murid 辰 pelataran 能否 luar? 成为 Ya 外门 jelas 弟子？ bisa dong. 当然 Sekte 能 pedang 了。 liuli kita 我们琉璃 aturannya tuh 剑 selama 宗的 kultivasinya 规 nyampe 定， tahap pemurnian Qi, 只要 tingkat 修为 1达到 udah 炼 bisa 气 jadi 第一 murid 层，就 pelataran 能 luar. 成为外 Lagian nggak 门 ada 弟子。 aturan yang 又 bilang 没有规定 kalau 说 dia 他 wajib 必 punya 须要 akar 拥有灵根。 spiritual. 多谢 Terima 白 kasih 猎长 banyak 老， Tetua Bailie. 恭喜 Selamat 方辰 adik 师弟 seperguruan Fang Chen. 我这 Gue 便去 kesana 为 dulu 你 buat 取 ngambilin 外 jubah 门弟 murid 子 pelataran 袍 luar 与 sama 身 plakat 份名 identitas lu. 牌。 Tunggu 稍后片刻， sebentar ya. 有劳师兄。 ngerepotin lu nih, kakak seperguruan. Adik seperguruan Fang Chen, 恭喜你 selamat 正式 ya, 成为 lu 外 udah 门 resmi 弟子。 jadi murid pelataran luar. Makasih 多谢许毅 banyak 师兄 kakak。seperguruan Sui. 方辰， Fang Chen 你 sekarang 如今 lu 有了 udah 外 punya 门弟 status 子的 murid 身份， pelataran luar. 宗门 Aturan 规矩 sekte 自然会 pastinya bakal 护着你。 ngelindungin lu. 但你 Tapi 之前 sebelumnya 杀 lu 了 udah 龙 ngebunuh 虎 orang 山 Gunung 的人， Longhu. Malam 今 ini 晚 lu 必 wajib 须 datang ke 去 aula 一 penegak 趟执 hukum. 法堂。 Tetua yang lagi jaga, sesuai aturan lu cuma perlu ngikutin prosedur formalitas aja buat nutup kasus. Nanti pas lu masuk 过场结 ingat 案罚没， baik-baik, 一 jangan 会儿进 banyak 去了， ngomong dan 切记 jangan 少说 sampai 话 nggak，sopan 不可失 ngerti? 礼，明白？ Makasih 多谢 banyak 师兄 udah 提点。 ngingetin gue, kakak seperguruan.
方辰经 Fang 查 Chen, setelah 田 diselidiki, 虎、张 Tianhu 铁 dan 牛 Zhang 二 Tianyu 人 emang suka 仗势 semena-mena 欺 ngandelin 人， kekuasaan, 作恶 banyak 多 berbuat 端， jahat, dan 且 mereka 率 duluan yang 先 nyerang. 动手在前， Karena 你 mereka yang 出 mulai 手 duluan, 反击 serangan 情有 balasan 可 lu 原， masih bisa 但终 dimaklumin. 归是取了 Tapi 同 lu 门 tetap aja 性 udah 命， ngabisin 不 nyawa 可 sesama 不 murid 罚。 sekte, 现 jadi 执 nggak 法 bisa 堂 lolos 对 dari 你 hukuman. 作出处罚 Sekarang, Aula 罚 penegak 没 hukum 零 netapin 时1000 hukuman 零 denda 10 sebanyak 块， 1010 如若 batu 不服 spiritual. 犯法， Kalau lu 废 nggak terima 除修 hukumannya, 为，无 kultivasi 出 lu 宗门。 bakal dihancurin dan lu diusir dari sekte. 1010 batu 1010块零 spiritual, 食。 tetua, 长老， tetua. 可是我现在没 Tapi 钱。 gue lagi nggak punya 无 duit 妨 sekarang. 可 Nggak 以 masalah. 先欠 Lu 着， bisa ngutang 等 dulu. 你赚 Nanti 到了 pas lu 钱 udah 慢 dapet 慢 duit, 还 lu，bisa bayar. 但要 Nyicil 收利息， pelan-pelan, tapi 月 tetap 利 ada bunganya 2%。 bunga bulanan 2%. 你也 Udah, 别皱眉 lu 头 nggak，usah cemberut gitu. 那张铁 Mulu. 牛 Si 是3属 Zhang 性杂 Tianyu 灵 itu 根， punya akar 实 spiritual 力远 campuran 超 tiga 田虎。 elemen 可 kekuatan 他刚入 jauh di 门 atas 还 Tianhu. 是初 Tapi 级， karena dia baru masuk sekte dan statusnya 按 masih 杂 pelayan 役 tingkat 头 rendah, 衔 denda 算 lu 法 dihitung pakai 金， gelar pelayan. Sebenarnya lu 其实是 malah 赚到， untung gede. 能靠零 Semua 食解决的 masalah yang 问 bisa 题 diberesin pakai 都 batu 不是问题。 spiritual itu 今 bukanlah 晚早 masalah. 些休 Malam 息， ini lu mendingan cepet 明天我带你 istirahat. 去 Besok 藏 gua 宝 bawa lu ke 阁， pavilion 找 harta 一 buat 件 milih 灵 satu 宝， senjata spiritual. 再 Terus 给 gua 你 cariin 找 lu 个住的地方。 tempat tinggal. Nanti pas sampai sana 到了，别抱太大希望就 jangan 好。 ngarep ketinggian ya. 这是什么狗屁藏宝阁？ Pavilion harta rongsokan 简直 apaan 就是 nih? 垃圾堆。 Ini mah beneran tempat. Hmm, 就它了。 Sampah. Yang ini aja deh. 手，徐一师兄， Kakak 我成功了。 seperguruan. 很好。 Shui, gue berhasil. Bagus banget. Bisa langsung nyatuin senjata spiritual ke dalam tubuh dalam sekali coba. Bahkan buat mereka yang punya banyak orang yang punya spiritual root tingkat tinggi aja nggak sanggup. Udahlah, Coba. ayo pergi. 我带你去 Gua 找住所。 antar lu cari tempat tinggal. 许一见过 memberi 柳絮 hormat 师 pada 兄， senior 我 Liu 是 Shu. 奉命带人来 Gue 拜山 dapat 的， perintah 不知 bawa 灵 orang 泉 masuk 山 sekte 还有 ini. 空缺。 Kira-kira Gunung Lingkuan masih ada tempat kosong nggak? 此子没有 Bocah 灵 ini 根， nggak punya 我们灵泉 spiritual 山 root. 没有 Gunung 空缺的 Lingkuan 院 udah 子。 nggak ada tempat 你 kosong 另 lagi. 寻他处。 Mending lu cari ke 许 tempat 一 lain 师兄 sana.，你刚才 Senior 不是 Shui, 说里面 bukannya 还有 tadi lu 空缺 bilang 的 di 住 dalam 所？ masih ada 你没 tempat 有灵 tinggal 根， yang kosong, lu tuh 在 nggak 他 punya 们眼 spiritual 里 root, 就 di 没有 mata 利 mereka 用 lu 价 nggak ada 值。 gunanya sama 他 sekali. 们欢 Mereka 迎 cuma 天 nerima 才， orang jenius. 不欢迎废 Mana 物。 mau 趁 nerima 天色 ampas? 尚早， Mumpung 再 hari 去 belum 别处 gelap, 看看。 ayo kita cari ke tempat lain. 没有灵根的 Ampas nggak 废 punya 物， spiritual 也 root 配进我 berani-beraninya 灵罗 mau 山， masuk Gunung 也 Lingluo. 不撒泡尿 Nggak 照照 ngaca 自己 dulu 什 apa 么 pakai 德 air 行。 kencing lu? Sadar diri kayak lu tuh. 许一师兄， Sampah, senior Su. 谢谢你。 宗门里 Ih, 向来 makasih 如 ya, di 此， sekte emang selalu 有价 begini. 值的 Cuman 人 orang yang 才 berguna 能 yang 得到 bakal 重视。 dihargai. Udahlah, 走吧， ayo 继续看 kita 看。 lanjut cari lagi. 走走走，没灵根 Sana 来凑 pergi 什么 nggak 热 punya 闹？ spiritual root, ngapain ikut 废物也想 campur di 修 sini? 仙。 Hi, dasar ampas. 3个 Kayak 多 lu 世 berani 上 mau kultivasi, udah lebih dari 拜访 3 了 jam 数 kita 十座 keliling, 山头， ngunjungin puluhan gunung, tapi nggak ada 没有一个愿意接 satupun 受 yang 我。 mau nerima 这 lu. 座山头为何 kenapa 没有守 gunung 山 yang ini 石？ nggak ada batu 有的。 penjaganya? Ada kok. 李岩山师兄， Senior Lian 我 Shan 此番前来 kedatangan 是 gue 带人来 kesini 拜 buat 山的。 bawa orang gabung ke gunung ini. 若是你不嫌弃， Kalau lu nggak 以后这狗头岭 keberatan, mulai sekarang 就是 bukit 你 kepala 的 anjing 家 ini 了。 bakal jadi rumah lu. 多 Makasih 谢 banyak 李岩 Senior 山 Lian 师 Shan. 兄。 Lu bisa aja. 师弟说笑了， Bercanda. 要谢也 Harusnya 应该是 malah 我 gue 要 yang 谢 makasih 你 sama 才 lu. 行。我们狗头岭人丁 Bukit 凋 kepala 零， anjing kita 连 ini 一个 orangnya 老 dikit 鼠都不 banget. 愿意来。 Tikus aja malas 方辰 mampir 师 ke 弟， sini. 你在狗头 Chen, 岭 lu 要 harus 好好修 rajin-rajin 炼， kultivasi di sini 希 ya. 望你能早 Semoga 日 lu 还 bisa 清债 cepat 务。 lunasin utang-utang lu. 这一路上， Sepanjang jalan ini 徐医师 Senior 兄辛 Shui 苦了。 udah capek-capek bantuin gue. 方辰 Fang 见 Chen 过 memberi 李岩 hormat 山 pada 师 Senior 兄， Lian Shan. Ah, nggak usah 师 panggil 兄 gue 就 Senior. 别叫了 Lagi。deh, 不 kalau lu 嫌弃 nggak 的话 keberatan, 就叫我一 panggil 声 aja 李 Paman 叔 Li. 吧。 Siap, 行 Paman Li.，李叔。又来了 Wah, 一 ada yang 个， datang lagi nih. 1 orang. 你是不是搞错了？ Lu nggak salah lihat, 这小 bocah 子 ini 手 badannya 足健 kulitnya 全， mulus. 细皮嫩 Beneran 肉 mau 的， gabung ke bukit 愿 kepala 意来 anjing 我 kita. 们狗头岭。 云老， Yun, biarpun gue 我虽然 punya 手 batu 脚健 tapi 全， gue nggak punya 但我 spiritual 没有灵根， tempat lain pada 其他 sama 地 gue. 方都嫌弃 Untungnya 我。 Paman Li baik hati. 好在李 Mau 叔他人 apa 好， gue nggak punya 收留了 spiritual. 我。没灵根也
也没啥大不 Bukan 了 masalah 的， besar, 总 masih 比我这些 lebih 腿脚 daripada 不利索 gua 的 yang 人 kakinya 强。 pincang ini. 而且你还年 Lagi 轻， pula lu kan masih 此乃 muda. 牛 Ini 屎 Hyotah. 香，
虽然味道有点 walaupun 刺鼻， baunya agak nyengat, 但醒 tapi 神效 efeknya 果不 bagus banget 错。 buat bikin 拿着 pikiran 吧， segar. Pegang nih, makasih banyak 多谢云了。 kakek Yun. 此屋 Ini 是之 dulunya 前一 tempat 个 tinggal 老 teman 伙 lama 计的 gue. 住所， Dia udah pergi setengah 半年 tahun 前 lalu. 走了， Jadi lu tinggal di sini aja. 你就在这儿住 Ya 下吧。 pergi terus kalau 走 dia 了？ balik dia tidur di mana? 那他回来 Ya, 住哪 dia 儿？ tuh udah 他死了。 mati. 李叔，这活让我来干 Biar 就 gua 行， aja yang ngerjain 哪敢 ini. 劳烦你 Mana 啊？ berani gua ngerepotin paman. 没什么劳烦不劳烦的， Ngerepotin sama sekali 一 lah. 点体 Ini 力 cuma 活而 kerja 已。 fisik dikit doang. 云老 Kakek 当 Yun 年 itu 可 dulunya 是一 alkemis 品 tingkat 炼 1. 丹师， Kultivasinya bahkan 修为 pernah 一度 tembus 达 tahap 到 9 炼 Qi 气第9 condensation. 层。 Tapi gara-gara 可是 tungkunya 一次炸 meledak, 炉， badannya jadi 身体 cacat 落下 gitu. 了 Tahu 残疾。 aja dulu dia nggak nyelamatin. 若不是他当 Gue 年 yang 救了 bikin 我， gue udah lama. 我恐怕早就死 Mati. 了。 Kakek Yun 云老 ternyata 原来 udah 经历过 ngelewatin 这些， penderitaan seberat 他 ini. 是一个好 Dia 人， emang orang 我 baik. 这条命都是 Nyawa 他 gue 给 ini 的。 utang budi sama dia. 多谢李 Makasih 叔， banyak Paman Li. 好好休息吧。 Ya sudah. 以后不用再挨饿， Istirahatlah yang tenang 不用再 mulai. 被人欺 Sekarang 负， lu nggak perlu kelaparan atau 这 diinjak-injak 里 orang lagi di sini. 就是我 Udah 的家 jadi 了。 rumah gue sekarang. 这小子 Bocah 没 ini 有 nggak 灵 punya 根， spiritual root, 却能 tapi 突 bisa 破 nembus ke 炼 tahap 气境， pemadatan Qi lumayan. 有点 Menarik 意 juga 思。